Odhuczujemy te emocje do zdjęcia. Zaraz będziemy normalnie grali, tylko tutaj poproszę na środek. Dobra, tu gdzie jest... Tam. Do zdjęcia, zapraszam. Ja też. Zaraz się pobijesz, też? Prosimy wszystkich do zdjęcia. Chcemy każdego uwiecznić. Nieważne czy z makijażem, czy bez. Ja też dzisiaj się nie malowała. Wiem, wyglądasz okropnie. Dziękuję. I'm so creep. Ale po lewej stronie nie ma nikogo, co jest? Dobra, klękamy? Ona też będzie. Kciuki fest. Wszyscy mówimy, wyindywidualizowałem się, trochę entuzjazmowałem. Prześlę, bo też jeszcze potem troszkę tak się wydaje, że... Dobra. Zdjęcie z kiełbą. Nie śmiej się z niego. Ale tak już nie możesz tak twarzy.